يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات. Хьога доссадаьд оаха, йоах Дала Элчанга, Даьла салам хилда цунна, тхоай белгалдолаш дола аяташ. Аят яхар знаменеш. وما يكفر بها إلا الفاسقون. Фасикъ болаш бола нах мара юхатохаргдоацаш, цунца куфр дергдоацаш. وكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم. ХӀара лакхвенна вола Дала йоах, оаха цу бану Исраилашкара ийца йолаш йола чӀоагӀо, царна юкъе цхьан тоабано из чӀоагӀо юхакхоссар цар, йоах. بل أكثرهم لا يؤمنون, царех дукхагӀбараш иман дилла бар, йоах Дала. ولما جاءهم رسول من عند الله, йоах. Царна Даьлагара пайхамар веча, مصدق لما معهم, цар долаш дола Товрат бакъдеш, نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم. Царна юкъера йолаш йола цхьан тоабанас Даьла китаб шоай букъ тӀехьашка кхессар цар, йоах. كأنهم لا يعلمون, шоашта из ца довзаш санна. ТӀаккха цу аяташка, цу хьалхарча хӀанз цу кхо аята тафсир деш, Ибн Касира йоах, رحمه الله. ХӀай Мухьаммад, аьннад йоах лакхвенна вола Дала, оаха белгал йолаш йола аяташ, знаменеш я хьога, хьо пайхамар хилар дӀачӀоагӀдеш. وتلك الآيات هي ما حواه كتاب الله من خفايا علوم اليهود. Уж малагӀа аяташ, малагӀа белгалонаш я аьлча, цу яхӀудашта, цу жугташта къайла кхухьаш йола. Дала Товрат чу царна гучаяьгӀа, хьога хьа ца оалаш, цар къайла кхухьаш мел дола хӀама Дала, аз дӀаяха хьога, йоах Дала. Дала цар къайленаш Дала хьагучаяьгӀа хьона царна, йоах. التي لم يكن يعلمها إلا أحبارهم وعلماؤهم. Цу бану Исраилашта юкъе цар хьалха латташ бола нах, цар Ӏалам нах мара ховш доаца хӀамаш, уж аз гучадаьхад хьона, йоах Дала. Уж хьовш хьабаьхкача, цу пайхамаро цар дӀааргдолаш. Из аяташ хӀана хиннад аьлча, из пайхамар хилар, Даьла салам хилда цунна, дӀачӀоагӀдеш хӀана хиннад, цу яхӀудашта из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, деша ховш воацилга, из хьалха дийша воацилга ховш хиннад царна. Цунна язде ховш хиннавац из, е деша ховш хиннавац из. Нах язде ховш из веце, е деша ховш веце. Цу яхӀудашта юкъе, дий хьона, цар Ӏалам наха мара ха йиш йоацаш дола хӀама мичахьара хиннад цу пайхамара тӀаккха, Дала хьа ца аьннача тӀаккха. Из бахьан лакхвенна вола Дала из да цунгахьа ловш дар, йоах Ибн Касира. Оаха хьога доссадаь дола белгал дола аяташ из да хьона, йоах Дала. Цигара цар яь йолаш йола чӀоагӀо йохаяр, Ӏалам наха йоах. Цхьа цаӀ чӀоагӀо цар ма йитанзар, йоах цо. ليس في الأرض عهد يعاهدون عليه إلا نقضوه ونبذوه, йоах цо. يعاهدون اليوم وينقضونه غدا. ЦаӀ лаьттан боца цар яь чӀоагӀо ма яц цар юха ца еш, йоах цо. Тахан цар чӀоагӀо яьчул тӀехьагӀа кхоана из чӀоагӀо юха йора хьона цар, йоах. ТӀаккха дӀахо да, цу тӀехьа доагӀаш дола аятагахьа, пайхамарца, Даьла салам, къувсаш дола цар къийса хӀама да-кх из Элчо хьатӀаухаш. Элчано цар дӀаоалаш. Е хӀама шун Товрат чу дий да, е хӀама, дий хьона, иштта да, Дала шуга доссадаь хиннадарий, тхьовра Муса пайхамара заман чу, Даьла салам хилда цунна, доссадаь дар, иштта дарий яхаш дӀаоалаш. Царца диалог еча хана Дала цхьа хаттар хьа ма хатта цар, йоах, Дала Элчага вахьи Ӏодоссадаь, цунга Элчано царна жоп луш мара. ТӀаккха Сулайман пайхамар харц вийттар уж, йоах. Лакхвенна вола Дала Къуръан аят, цу тӀехьа доагӀа аятага Дала йоах: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا, йоах. Дала йоах: цу шайтӀаша Сулаймана мулк яр, Сулаймана паччахьалкхе яр яхаш, шайтӀаша наха дӀахьалхадоахаш, Ӏодийша дола хӀама тӀехьабаьзар уж, йоах Дала. وما كفر سليمان, Сулаймано куфр ма даь дацар, йоах Дала. ولكن الشياطين كفروا, йоах Дала. Куфр даьр шайтӀаш дар, йоах. Е аят доссаргахьа, дам хӀанз Ибн Касира из ма кхо-йиъ-пхи урока дувцал хӀама хьоахадаьд укх чу. Но дукха мел дола хӀама цаӀ вокхунна тара повторяться ду укхун дукха йоалаяь риваяташка. Вай шаьлга из лоацца укхун долаш дола, дукха цо белгалдаь хӀама белгалду вай. Из фу да аьлча, Ибн Касира из йоах. وكان, йоах, حين ذهب ملك سليمان ارتد فئات من الجن والإنس واتبعوا الشهوات. Сулайман пайхамара цунгара мулк дӀаяьккха, цунгара паччахь воацача хана, йоах, дуккха, дий хьона, жинаши, шайтӀаши, адамаши цунна тӀехьара хьадаьннад. Шоай динах юхакхийттад. واتبعوا الشهوات, шоай дегӀача хӀаман тӀехьадаьзар уж, йоах. فلما أرجع الله إلى سليمان ملكه, цул тӀехьагӀа лакхвенна вола Дала Сулайман пайхамарга, йоах, ший паччахьалкхе Дала юхаелар цунга, йоах. Иштта цун мутӀахьа деш, ший доал цунга юхакхаьчача, йоах цо. وقام الناس على دينه كما كان. Деррига нах йолча Сулайман пайхамара дина тӀа хьатӀабаьхкар, йоах. وأن سليمان ظهر على كتبهم فدفنها تحت كرسيه. Тхьовра Сулайман пайхамар, Даьла салам, мулк йоацача хана, цунгара Дала паччахьалкхе мулк Ӏохьекхача хана, цу хана цу шайтӀаша, цу адамаша, жинаша яздаь долаш дола еррига сихьраш хьакорадаьд Сулаймана. Хьакорадаь, ший хиннаш дола, ший тӀаваьгӀа трон, цу кӀал дӀадехкад цо уж, йоах. Сулайман пайхамара цу кӀал дӀадехкар цо уж, йоах цо. Йоах, цул тӀехьагӀа Сулайман пайхамар волча, عليه السلام: فظهر الإنس والجن على الكتب بعد وفاة سليمان وقالوا: هذا كتاب من الله نزل على سليمان فأخفاه عنا فأخذوا به فجعلوه دينا. ТӀаккха цар фу даьд аьлча, Сулайман пайхамар дӀакхелхача, Даьла салам хилда цунна, цунна тӀаваьгӀа моттиг, Ӏарш лаьтта моттиг, Ӏарш дӀа а даьккха, хьа а ахка, цо тхьовра дӀаделлар, цу жинаша хьадаь сихьр ма дий цо царна къайладаьхар. Но сихьр хьагучадаьккха, ер Сулайман пайхамара леладаь жай да ер. Сулайман пайхамара укхунца цаман низ хиннабац цун. Е хиннад цо, ер доал из бахьанца кхаьча пайхамар хиннавац яхад цар. Сулайман сахьир хиннав яхад, цунга Дала дий хьона доал денна дацар яхад, укх сихьраца царна вай Ӏехадаьд цо, укхунца вай кхестадаьд укхо яхаш, нах шайтӀашца Ӏодешаш, из сихьр, иштта Сулайман пайхамара харцо тӀа а кхувлаш, адамна тӀехьа даьхад цар. ТӀаккха из хӀама Дала Къуръан аят доссадаь, Дала пайхамарга даьннад из, Даьла салам хилда цунна. Сулаймано куфр даь хинна доацилга, из куфр даь шайтӀаш долга. ТӀаккха Мадинате бахаш бола жугтий, цар дувцаш хиннад, хьалъяхад, Ӏо Мухьаммада фу дувц яхад, из харцо дий хьона, бакъ хӀама дӀахьулдеш ва яхад харцонца царна. Цо-м дий хьона Сулаймана пайхамар хилва ма йоахий цо, мишта хул из пайхамар, сахьир ма хиннавий из яхад цар. ХӀана аьлча Товрат хийца а хийца, шоай Ӏехабаь, шоай тувлабаь хьабоагӀандаь, из шоай да бакъдар мотташ. А Дала дохаду цар из дош. Къуръан аят Дала Ӏодоссадаь. ШайтӀаш нах Ӏехабаь хинна хилар. Сулаймана, из жай Сулаймана хинна доацаш хилар. Сулаймана из царех дӀахьулдаь хинна хилар. Из цхьа риваят я цунгахь йоалаяь йолаш йола. А цхьаькханахьа йоах, лакхе вола Дала цу шайтӀаша Ӏодешаш дола хӀама, шо тӀехьа дерза шо яхаш дола хӀама цхьаболчар йоах: وهي المعازف واللعب وكل شيء يصد عن ذكر الله, йоах. يصد عن ذكر الله. ДӀа ашараши, ловзараши, моллагӀа Даьла хьехавара юхатохаш мел дола хӀама, цунах аьннад из, йоах Дала. ШайтӀо Ӏодешаш хӀама тӀехьа даьннад шо яхар, цунах цу юкъе лаьцад из, йоах. Цхьаькханахьа Ибн Ӏаббаса дувц, Даьла раьза хилва цунна. قال: كان آسف яхаш саг хиннав. Асиф Сулайман пайхамара катиб хиннав из, хӀама дӀаяздеш хиннав из. Цун аьнна хӀама дӀаяздеш, цун писарь ва из. وكان يعلم اسم الأعظم, йоах. Лакхе вола Дала дуӀа жоп луш, веза йолаш вола Даьла цӀи ховш саг вар из, йоах. وكان يكتب كل شيء بأمر سليمان ويدفنه تحت كرسيه, йоах. ХӀара Сулайман пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шийга дӀаязде мел аьнна хӀама дӀаяздора цо из, ше дӀаяздаь ваьлча, Сулайман пайхамара Ӏарша кӀал дӀа а долора цо из, йоах. ХӀана аьлча саг цу тӀакхоачаргвоацандаь, цу юхе саг ваха вухьаргвоацандаь. ТӀаккха йоах: فلما مات سليمان, йоах. Сулайман дӀакхелхача тӀехьагӀа, أخرجته الشياطين. Из цу кӀалара шайтӀаша хьарадаьккхад из. Сулайман пайхамара мел хинна къамаьл цу кӀалара хьарадаьккхад цар, فكتبوا بين كل سطرين سحرا وكفرا. ТӀаккха цар фу даьд аьлча, хӀара цо дӀаяздаь хинна долаш дола хӀамаш, хӀара шин мугӀара, шин строчка юкъе сихьр юкъе деллад цар. ДӀаяздаь вахьий латт, Сулаймана даь къамаьл латт, боккха ший боккъал да ер дӀаяздаь долаш. Но цу юкъе чу шоай да Ӏочуделлад цар. ХӀана да вай заман чухь сихьр даь моттигаш дукха хьакаравоаккх из. Лакхе кӀала Къуръан аяташ хул, тӀа юкъе латт, еррига иероглифаш, юкъе дийна ма сихьр юкъе делла хул-кх вай заман чухь. Из санна цу юкъе шоай сихьр юкъе деллад цар, цу юкъе дехьа-дехьа. ТӀаккха цу тӀа Сулайман, Ӏалайхи салам, теха печать латташ хиннай цу каьхата кӀала. ХӀара дӀаяздаь чакхдаьлча, цу отташ печать хиннай цу латташ. ТӀаккха заман чу хӀара даьккха, цар фу даьд йоах, цхьабола Ӏаламнаха йоах, Сулайман дӀакхелхача, Ӏалайхи салам, кхы а сабар дир цар йоах Ӏаламнах бовлаца. Ӏаламнах байначул тӀехьагӀа тӀаккха хьагучадаьккхар цар из йоах. ЖахӀил бисача хана хьагучадаьккхар цар из йоах. ХӀана Ӏаламнах хилча, Ӏаламнах цу хӀаман инкарло ергйоландаь. ТӀаккха хьагучадаьккха, хьажал, ва нах, Сулайман пайхамар хиннавац шоана. Цо леладаьр сихьр да шоана, хьал цун печать латташ. Гой шоана каьхат аьнна, дукха нах дий хьона Сулаймана куфр дир цар йоах, Сулайман кафир хиннав аьнна, дукха адам духьал даьккхар цар йоах Сулаймана, Ӏалайхи салам. Иштта доагӀар из. Цхьаькха цхьа риваятагахь йоах, Сулайман, Ӏалайхи салам, ший цӀагӀа дӀачуводаш хилча, ший цхьа хьашт кхоачашде водаш хилча, Ший пӀелг тӀа из гӀоз Ӏобаьккхе, ший гӀулакх деш йола кхалсага дӀалора цо, йоах, ший хьараваллалца, йоах. Ший гӀулакх даьккхе хьараваллалца. ТӀаккха цхьан дийнахьа из гӀоз дӀабенначул тӀехьагӀа, йоах, цу Сулеймана, Ӏалайхи ссалам, шайтӀа Сулеймана хьисапе а дена, хьатӀадена, хьабаса гӀоз, гӀоз хьайийцар цо, из гӀоз хьайийцачул тӀехьагӀа, цун гӀоз болаш, дӀа а даха, дукха, дий хьона, хӀама язде кхийра цунна, йоах, из гӀоз печать, из ӀотӀаэтташ. ТӀаккха боккъонца Сулейман пайхамар ше хьавеча, цу кхалсага хьаба гӀоз аьлча, кхалсаго ер наоборот шайтӀа мотташ, хьо Сулейман вац, оапаш бакъ бувц аьлча, тӀаккха кхийттар, йоах, Сулейман. Лакха вола Дала цхьа хӀамаца ший АллахӀа ший зе воалла кхийттар из, йоах. Иштта из моттиг яьнна, цхьаькха наха хьоадаьд из. Цхьаболчар йоах, цар фу даьд хиннад, цу Асиф яхачун цӀерагӀа, цу цӀи латташ, Сулейман пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, цо, дий хьона, яздаь долаш дола жай да ер, духхьал Ӏилман, дий хьона, ганз я ер аьнна, геттара цхьа хоза цӀи а тилла, из жай дӀаделла хиннад цар. Цун кӀал, Сулейман пайхамара кӀал. Цхьаькха цхьайолаш йола риваят ювц, цу Сулейман пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, ше из цар гулдаь сихьр бӀаргадайча, царна из къайладаккха аьнна, ший тӀаваьгӀа Ӏарша цо дӀакӀал дӀаделлачул тӀехьагӀа, цхьа саг цунна дӀайхе водаш хиннавац, ваьгар дӀавоагӀаш мара. Адам дар, жин дар, доагаш мара дӀайхе вогӀаш хиннавац. ТӀаккха цхьайолча цхьаькха риваятагахь дувц цар, цу оакхарашка чӀоагӀо ийста хиннай. Из хьавоаккхаргдоацаш, и цу оакхараша хӀара сагага чӀоагӀо яьккхай цар, йоах. ХӀана, Сулейман пайхамар, Ӏалайхи ссалам, Дала мел кхелла хьайбий, адамий, жиний, еррига мотт кхетабеш ма хиннавий из. ТӀаккха цу оакхараша фу деш хиннад аьлча, сага тӀа а кхийтте. Ма саг, масала, кӀалвус цхьа ер оакхара. Ший кӀалвисача тӀа цу оакхаро оалаш хиннад: «ХӀанз аз вутаргва хьо, цхьабакъда чӀоагӀо яла еза Ӏа. Сулейман пайхамара Ӏаршан кӀал доагӀаш дола сихьр дале, цу жай тӀакховдаргвац», аьнна. Цу массанена чӀоагӀо хьаийца хиннай цо, цар тӀакховдаргбац аьнна. Царгара из амар даь. ХӀаьта Сулейман пайхамар дӀакхалхар царна, Даьла салам хилда цунна, цу шайтӀа из адамий хьисапе денна, цхьаькха риваятагахь адамий хьисапе денна, из адамий хьисап хьатӀаденна, цун из моттиг хьааккхада, цигара хьарадаьккхад цар сихьр, йоах. ТӀаккха из да йоах лакха вола Дала дувцаш дар. Сулейман вацар, йоах, Дала куфр даьр. Куфр даьр шайтӀаш дар, йоах лакха вола Дала. ТӀаккха цу тӀехьа доагӀаш дола аятагахь Дала мича: «وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه». Дала йоах, иштта, дий хьона, оаха Ӏодоссадаьд шин малейк, йоах Дала. Бабил яха моттиг, Бабил яхар Иракера цхьа город я из. Цу Иракера цу городе, Бабил яха моттиге, оаха ХӀарути, Марути, йоах Дала. Царга оаха Ӏодоссадаь хиннаш дола сихьр, йоах Дала. Цу шин малейк да, йоах, сихьр адама дӀаӀомадаьр, Даьла пурамца Ӏомадаьд цар из. Цунгахь тайп-тайпара къамаьлаш даьхкад. Цхьа дӀа ийша риваят енай, из ХӀарути, Марути адамаш да, малейкаш дац, аьнна, цхьаькха риваят енай. ТӀаккха цу ХӀарутои Марутои, йоах лакха вола Дала, йоах, цар из сихьр адама дӀаӀомадеча хана, Дала дӀаӀомадаь, дӀаӀомадеш ма дий из, АллахӀа тесса испытани я из наха. Цхьан сага сихьр дӀа ма хьалхадаккхалца цар, йоах, хьалхадаккхалехь, ер куфр да шоана. Е оаш дӀаӀомадой, е оаш нагахьа санна хьаэций укхунца Ӏамал йой, керастал да оаш деш дар. Ахират денгахьа даха дог дац шоана. Ер фуд аьнна аьлча, мари сесаги къоастабеш дола хӀама да шоана ер. Шоана зе мара пайда бахьаш хӀама дац шоана ер, аьле, цар дӀахьалха а даьккхе, полный цунна долаш дола хьужжат дӀа а оттаде, тӀаккха мара сихьр царна дӀаэккхац цар, йоах. ТӀаккха цу ХӀарут-Марутагахьа дукха, дий хьона, исраилияташ яхкай. Исраилияташ яхар цу яхӀуда жугташа передавать даь дукха версеш я уж. Цар йоах, цхьа исраилията хьаена цхьа верси я. Цу ХӀарути Марути, йоах, из фитнат хилар, ши малейк Дала фитнатан доссар фу бахьан дар, йоах. Цар цхьа бахьан дар, йоах, адам, лаьттан букъа дагӀаш дола адам сел чӀоагӀа Далла Ӏаса долаш. Адама цхьа ца дашаш, адама цхьа кадаж хӀама аьлар цар, йоах. Ва ма чӀоагӀа Ӏоасалла цу Адама тӀехьа лелае аьнна аьлар цар, йоах. Адамо лелаяр йоккха Ӏоасалла я аьнна аьлар цар, йоах. Сигаленашка малейкаша аьннад из, йоах. Лакха вола Дала аьлар царга, йоах: Аз цу адама чуелла мо шахӀват яхар хӀама дезар да. Цхьа хӀамага сага дегӀ цхьа сатувсаш хилар да. Из шахӀват аз шоана чуелла яларе, цу адама тӀа шайтӀа тӀехар санна, шайтӀа, дий хьона, шоана тӀа хургдолаш, иштта аз шо царна кӀалдита даларе, цар дер оаш дергдар аьнна аьлар царга, йоах Дала, цу малейкашка. ТӀаккха цу малейкаша шоай дагахьа аьнна аьлар цар, йоах: Тхо дий хьона цу Ӏасала лоралургдар аьнна. Лакха вола Дала шоашта юкъе дикагӀа долаш жималиг хьахарча аьнна, е ХӀарути, Марути дежо хьахаржа хиннар уж. Уж ХӀарути, Марути жималиг хьахаржар цар, укх лаьттан букъа тӀа Ӏодессача, из адамий санна чам а, хӀама а чубелар царна, цул тӀехьа дий хьона цар даь долаш дола къа хьоахаду. Ну, егга хьалха мел яха исраилияташ я уж, хьаяьхка, тахан бух болаш, тахан хӀама дац шоана из. Амма мисал лаьца, достоверно дийна аьлча къамаьл дац цар. Цу ХӀарути, Марути цар йоах, цар даь долаш дола къинойх зина дир цар йоах, къаракъ мар цар, зӀамига бер дир цар йоах. Уж кхо къа дир цар йоах. Цу шин малейко. Цхьаькха риваятагахьа цхьа къа дир цар йоах, но малагӀа къа дир аьнна белгалдергда цар йоах. ТӀаккха лакха вола Дала дий хьона Ӏазап хьахарча аьлар царга йоах. Е дий хьона дунен чу Ӏазап Ӏовшаргда оаш, е ахиратдийнахьа Ӏазап Ӏовшаргда оаш аьнна. Дунен чура Ӏазап дий хьона тхона Ӏовшаргдац, ахиратдийнахьа Ӏазап хоржаргда оаха, ай, ахиратдийнахьа Ӏазап тхона Ӏовшаргдац, дунен Ӏазап хоржаргда оаха аьнна, дунен Ӏазап харжар цар, цхьаболчар боккха кӀоаг баьккха, цу кӀоага чу дий хьона, цӀи хьалсага цу чу дий хьона доагадир уж. Еррига риваяташ исраилияташ я уж, бух бац цар. Но Ибн Касира дукха хьоахаяьй уж. Из бахьанца яхар да, дукха уж, хӀара уж риваяташ передать мел яьнна хьоахабеш, дукха йийцай цо уж. Цхьа хӀама тафсиргахьа а дӀадахийта дац цо хьоаха ца деш. А цо белгалдаьд из, цун бух чӀоагӀа ца хилар. ХӀана? Малейкаш мишта халкъ да аьлча, Дала Къуръан чу ма аллара: «لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون». АллахӀа амаргахьа вӀалла Ӏаса дац малейкаш. И Дала шоашка амар даь хӀама мара шоашкара хӀама деш луш дац цхьаккха малейк. АллахӀа иштта кхелла да малейкаш. ТӀаккха еррига риваяташ, а дукха хӀанз шоана аз дукха дӀахьийцай, кхыча оагӀорахьа шоана хьахозий нагахьа санна, из хӀама бакъдоацалга, из хӀама исраилияташ йолга шоана тӀехьа санна ховргдолаш. Из Ибн Касир волча хьоахаенна дар, вай Ибн Касира тафсир Ӏодешаш доландаь, из бахьанца хьоахадаьдар вай. ТӀаккха дӀахо дӀа, цу шин малейкас Ӏомадеш хинна дола сихьр, цхьаболчар йоах, цу шин малейко Ӏомадеш хинна долаш дола сихьр марсий саги къоастабар мара дацар йоах. Кхы долаш дола дакъаш шайтӀаш дий хьона царна хьийхай, царна хьалхадаьгӀа дар уж йоах. ТӀаккха цхьаькха нах дувц, да, цхьаькха цхьа риваят йола Ибн Касира из, Зухра яхаш кхалсаг яр из йоах. Цу кхалсаго Ӏехдир из ши малейк йоах. ТӀаккха цхьаькха даӀиф дола хьадис дола дац цар, хьадисан мавдуӀ да из, даӀиф хинна ца Ӏеш. Пайхамаро, Даьла наӀалт хилда цу Зухрайна, ши малейк Ӏехдир цо, ши малейка фитна дир цо аьнна. Из риваят хьоахаяьй Ибн Касира, رحمه الله. ТӀаккха цу хьа шин малейкас цар дӀаоалар хьона йоах, е дий хьона оаха шоана дӀахьехаш дар, ер сихьр фитнат да шоана, ер куфр да шоана, ер укхангахьа шоана пайда бац, шоана зе мара, аьнна, дӀааьлар цар йоах. «وما هم بضارين», ах цо дӀа лакха вола Дала йоах: «وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله», йоах. Даьла пурам доацаш, йоах лакха вола Дала, цар деш дола сихьр АллахӀа ца лайча, Даьла пурам доацаш, цхьаннена дий хьона цар сихьр чакхдаргдац шоана йоах. Цар сихьр чакхдаргдац йоах. ТӀаккха дӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь сихьр хьоахадаьд укхо. Ибн Касирас. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, элчано мосаш дий хьона къажеш йолаш йола решётка царна. Цу решёткацеи, цу элчанеи Ӏобаьнна хинна болаш бола ча, из ча цунах сихьр даь хиннад цар. Из сихьр даь, дӀа пальма дий хьона лакхе свежи хьатӀаховш йолаш йола цхьа ветка хьаяьккха, из хьайоттадаь, цу чу Ӏочуделла, из хьаста, Арван яхача хьаста чу яа Ӏочукхесса цар, 11 шод баь хиннад цар цунах. 11 шод баь, цу элчана сихьр даьд цар. Из сихьр АллахӀа пурамца дӀалатад из. Из дӀалатачул тӀехьагӀа сихьр дича, ши малейк Ӏодоссадаь, цаӀ керта юхе, пайхамара, Даьла салам, цаӀ кулгаш, ер, кулгаш юхе Ӏохайнад. Фу даьд пайхамара, Даьла салам, сихьр даьд тхона. Иштта сихьр мича да? Иштта цу хьанехк цу моттиге да. Сихьра 11 шод хиннаб из баь. И цига доссадаьд из Дала, лакха вола Дала, ши сурат: «قل أعوذ برب الفلق», «قل أعوذ برب الناس». «قل أعوذ برب الفلق» чу пхи аят доагӀа, «قل أعوذ برب الناس» ялх аят доагӀа, 11 аят да ши сурат. ХӀара цу аята Ӏамал деш, цхьатта шод дий хьона бохаш. Лакха вола Дала сихьра пайхамар хьацӀенвир из йоах. Ибн Ӏаббаса йоах, Даьла раьза хилва цунна, из ши сурат дессачул тӀехьагӀа Даьла элча, Даьла салам хилда цунна, цу шин суратаца мара лоравацар из йоах. Даиман цунца цхьана азкараш лоархӀаш, из дешар хьона цо йоах, из ши сурат дешар цо йоах. Сел дукха сураташ асхьабаша дешаш хилара, азкараш мо цар дешаш хилара, дӀа Абу Бакра заман чухь, Даьла раьза хилва цунна, Къуръан гулдеш хана. Ши сурат, дий хьона, Къуръанах дац, уж юкъе ма кхахьа аьнна, Ибн МасӀуд духьал ваьнна хиннав. ХӀана, ши сурат, дий, Къуръанах дац яхац цо. Азкараш я яхац цо, Къуръанах дац яхац. Цхьаболчар йоах, Ибн МасӀуда лайнар, азкараш я яхар, хӀара сага дагахь Ӏомаде, дий хьона, декхар дола хӀама да из, дӀа а язде, наха из дӀаязде хилча, дӀаязде ма дий ер аьнна, уж ца Ӏомадеш нах леларх кхераш, из бахьанца аьлар цо йоах. Амма дукха ма бола сахьабаш, из Къуръанах хилар соцадаь, Къуръан кхыдола аят санна, цо дӀа а яздаь, цар диттар из йоах. ДӀахо Дала йоах: «ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم», йоах. Цу сихьра, дий хьона, цар хьо Ӏомадир хьона, йоах Дала, шоаш зе хургда мел дола хӀама, шоаш пайда мел хургбоацар. «ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق». Царна хайр йола лакхе вола Дала, цу йоанга ловш бар жугтий бар хьона, йоах, эггара хьалхара. Цул тӀехьа царна тара Ӏамал мел яьраш ба уж. Цу яхӀудашта хайр йола лакхе вола Дала, из мел ийца саг, йоах, сихьр ийца хиннар, йоах. Мах бенна товар эцаш санна, аз сайна тахан сихьр хоржаргда, дин ца хоржаш аьнна, из сихьр хьахержа, йоах, цунца Ӏамал хьахержа саг, йоах, лакхе вола Дала, «ما له في الآخرة من خلاق», йоах Дала. Ахирата денгахьа дог даха цхьаккха хӀама дац цунна, йоах. Ер аят Ӏаламнаха йоах, ахирата денгахьа хьанехк Ӏазап хургда аьлча, е жожагӀате цӀи хургья аьлча, е кхы ма Ӏазап хургда аьлча, кхерамегӀа да, йоах, Дала ахирата ден дагӀа дог дац аьлча. ХӀана, Ӏазапе вагӀа саг цхьа шафаӀатага сатувсаш хила тарлу, масала. Е АллахӀа къахетамга сатувсаш хила, дукха хӀама хила тарлу сага, масала. Ну, цига дагӀа дог дац хьа аьлча, цу кӀал цхьаккха хӀама дац, Ӏазап мара кхы совнагӀа хӀама дац аьнна да из. Е шафаӀата юкъе волаш вац хьо, е Даьла къахетама юкъе волаш, цхьаккха хӀама юкъе вац хьо. Ӏазап мара, даиман Ӏазап мара хӀама яц цунна, йоах, да из, йоах. «ولبئس ما شروا به أنفسهم», йоах. Ма во хӀама да-кх, йоах, лакхе вола Дала, цар ийца шоай дегӀамаш дехка хӀама, йоах Дала. «لو كانوا يعلمون», царна ховре, йоах. «ولو أنهم آمنوا», цар иман дилла даларе, йоах Дала, «واتقوا», уж Даьлах кхера баларе, йоах Дала, «لمثوبة من عند الله خير». АллахӀа гарга, дий хьона, Дала царна кийчъяь йола йоал дикагӀа ма яр царна, «لو كانوا يعلمون», царна хайна даларе, йоах лакхе вола Дала. Укхаза, иншааллахӀ, ер дарс соцадергда вай, дӀахо хьатӀадоагӀа уже шоатта дийнахьа а вайна, мархий бутт бувцаш, ма кхоачий из. Мархий бутт дӀабаллалца, Дала аьнна дале, кхы дарс хургдац вай, иншааллахӀ. Мархий бутт дӀабаьнна, Ӏид дӀадаьннача тӀехьа, Дала аьнна дале, юха вай дӀа-хьа оалаш беса, дӀа-хьа аьнна, информаци, иншааллахӀ, дӀа-хьа кхоачаргья шоана, Дала аьнна дале, юха вай дарс хьадоладергда вай. Лакхе волча АллахӀа вай укхаза мел дийшачох АллахӀа вайна пайда боаккхалба, АллахӀа из ший духьа йола вай Ӏамал а. Лакхе волча Дала ший хьадисага хьоахадаь хилара тара гешт даь долаш мара кхы укхаза дӀа-хьа АллахӀа вай къоастам ма долда. Лакхе волча АллахӀа ер тӀабоагӀа мархий бутт вайна беркате болба, укхангахьа вай бизза маьл хьаэца Дала иман, тавфикъ лолда вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.